Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Kodomtolani Moheshpur hatini khungsa grocery phalnogo manjakha kwbangma marini phekjaknai yaba tablet. Patimungo phalnokni bugra Nur Uddin no romkha Kodomtola thanani police. Manjakmani yaba tablet rokni hati dor 10 lakh ni slaibo kwbang wngnai hinwi sakha police. Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Kodomtola thanani Moheshpur hatini khungsa grocery phalnogo manjakha 10 lakh rangni phekjaknai yaba tablet. Patimungo phalnokni bugra Nur Uddin no romkha Kodomtola thanani police. Koktwmao saimankha, chasal horo Kodomtola police ni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani. Kodomtola thanani Moheshpur hatini Nur Uddin mungwi khoroksa borokni grocery phalnogo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi tongo hinwi. Koktwma mankheno Moheshpur hatini o grocery phalnogo raid khlaikha Kodomtola thanani police. Nur Uddin mungwi o borokni grocery phalnogo naitugwi manjakha 1925 bokol phekjaknai yaba tablet. Patimungo phalnokni bugra Nur Uddin no romkha Kodomtola thanani police. Manjakmani yaba tablet rokni hati dor 10 lakh ni slaibo kwbang wngnai hinwi sakha police. 9 তারিখ গোয়েন্দা তথ্যের ভিত্তিতে আমরা মহেশপুর বাজারে নূর উদ্দিন নামে একটা দোকানে, গ্রোসারি দোকান, ওইখানে আমরা রেড করি। আমাদের কাছে খবর ছিল যে ওই দোকানটির মধ্যে হিউজ কোয়ান্টিটির ড্রাগস আছে। তো সেই মতো আমরা রেড করি। রেড করার পরে রেডে আমরা ওই দোকান থেকে আমরা সর্বমোট 1925টা ইয়াবা ট্যাবলেট উদ্ধার করতে সমর্থ হই এবং ওই যে দোকান মালিক যার হেফাজত থেকে উদ্ধার হয়েছে নূর উদ্দিন, ওনাকেও আমরা গ্রেপ্তার করি, থানাতে নিয়ে আসি। এই ট্যাবলেটগুলোর বাজার মূল্য কত টাকা হবে? ট্যাবলেটগুলির বাজার মূল্য আনুমানিক 10 লক্ষ টাকা হবে। মামলা নিয়েছেন? আমরা কদমতলা থানাতে এটা একটা মামলা নিয়েছি। কদমতলা থানা PS case number 46। আমরা ধারা নিয়েছি section 8/22C/25 of NDPS Act. Romjaknai Nur Uddin ni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi koktisalo bono Hangkor Dorbar nogo tisaka police. Abo hai kheno bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk Kodomtola thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.